Devlet müessiseleri içün satın aluvlar artıq internette de yapıla bile. Yañı aletni ProZorro platforması başlattı. Endiden 7000 dollardan üstün olmağan satın aluvlar içün qıyın tender protseduraları kerekmey. Başlanğıç leyha çoqusı allarda kiçik partiyalarnen alınğan tipik mallardan ibaret. Olar arasında bilgisayar ve server tertibatları ya da ofis aletleri. Bundan ğayrı, online market vastasınen hastahaneler ilâc da sımarlap olacaq. Ми думаємо, що це так круто, що наш Bizim tibbiy müessiselerimiz böyle bir ukrain Amazonınen qula bilecekleri bizni quvandıra. Kirip kerek olğan şeyni sımarlamağa mümkün. Meselâ, antiseptik, şritsler, bint, bazı ilâclar. İşte, hastahane içün kerek olğanını kirip alasıñ. Başta böyle şeyler çoq para almay dep tüşüne edik, amma regionlarda satın aluvlarnıñ 61 faizi pek paalı olıp çıqa.